All right, ladies, are you ready? Let's show it off.